création. Sur le rivage se dresse un arbre sans âge, majestueux rescapé d'un millier de saisons. Des entrailles de cet arbre surgit Driftwood Lady, un nouveau feu, ardent et frais. D'aplomb, au front de l'océan, cet arbre de vie récolte le murmure des vagues, cette dentelle crépitante. Il lui glisse à l'oreille, elle s'incline puis entrevoit des routes se dessinant et caressant ses pieds. Devant ce champ liquide et fertile, l'appel de la vie. Driftwood Lady s'enquiert de ces ossements éloquents, ceux de nos ancêtres, racines dans nos cœurs. Réminiscence de l'homme, plongeons dans l'ascendance. La dryade de Driftwood Beach joue et danse avec son invincible protecteur. Ce gardien d'anamnèse lui apprend la résistance et l'osmose dans la magique alchimie des éléments. Elle grandit sur la branche et bourgeonne en isthme reliant la terre au ciel. Entendez-vous, Zéphyr? Il souffle, s'étouffe de secrets ineffables le long de la côte. Écoutez, écoutez. Entre les bruits réside l'indicible. Abracadabra. L'art est l'arbre de la vie. Et la science, l'arbre de la mort. Cette jeune femme contemplait les vagues d'argent déroulant l'avenir depuis l'horizon de bronze. Elle prenait un moment de répit dans la lumière claire et l'air si apaisant. Pour contre-écorce, elle s'assoupissait sans force dans ses lances acérées, ses sabres et épées, les puissants bras d'airain de sa fidèle armée. Dans un songe prémonitoire, elle se voyait s'attaquer à cette mer de travail, cet océan de bataille et parfois emprunter des rayons de fièvre en hurlant de foulée. Ô soleil, ô lumière, astre des astres, œil de Zoroastre, Hélios, regard d'or qui l'honore dans les lueurs de l'aurore. De nouvelles forces la convient en ces célestes contrées. Son âme écoute Ouranos. Elle s'apprête à partir en quête des dieux qui habiteront son cœur et forgeront son esprit. Ce jour-là, ouvre grand tes yeux, lis les cieux, regarde où peu regarde et prépare-toi à aller où peu vont. Tant que tu peux t'adapter à tout changement, ce que tu entreprendras réussira. Hélios fait une halte et rejoint Driftwood Lady. Il se glisse et la prend dans ses bras. Elle se délecte de ses rayons alors qu'Éos, silencieusement, se dérobe sous le regard jaloux de Nyx. Né du chaos, son faciès s'illumine dans le halo de Séléné qui l'attend patiemment. Nyx observe la scène des confins du Ponant. Hélios la prévient de se méfier de Théotormon. Il n'a cultivé que jalousie et convoitise et a fini par perdre sa tête gisant sur le sable sali par toutes ces gueules infécondes. Connais-toi toi-même. Lentement, mais sûrement, car tôt ou tard, elle pourrait croiser la route, puis le faire avec un de ses maléfiques caractères. L'ennemi de ton ennemi est ton ami. Arrête cet adversaire, ce fléau ou cet amant. Arès lui déclare, rempli de fiel. La guerre a lieu sur cette terre que je piétine et cache les enfers. La guerre, c'est la mer que je bois au combat. C'est l'air dans lequel sifflent les flèches qui feront ma victoire. La guerre, c'est dans les flammes du feu sacré qu'elle est née. Et la guerre crée des monstres. Tel le terrifiant Deimos, si tu avances, il recule. Résistante tu resteras,
Femme intègre tu seras, l'esprit juste tu garderas. Elle devra aussi lutter contre l'épouvantable Phobos, conçu pour nous perdre dans les lacis de la peur, ces ruines de la raison, ces abysses de l'hybris, ces tyrans ralentissent et tuent tout épanouissement. Son destin, où ce qui doit advenir adviendra, si elle le décide. Sur les sentiers de l'existence, qui parfois prennent des allures de labyrinthe, une jeune femme vaillante combat l'hydre de l'herbe. Un monstre d'orgueil, de colère et de méchanceté. Soudain, Driftwood Lady se retrouve face à sa chimère. Ses griffes plantées dans ce miroir d'eau. Prête à bondir tel l'ouragan sommeillant en elle, serait-ce le présage d'un inexorable naufrage? Lui vient cette vision d'un Léviathan. À présent, le serpent rusé chemine en douce humilité, et la femme juste crie sa rage dans les déserts arides où les lions rôdent. Entre ombre et lumière, dans l'accalmie passagère, elle se remémore Eurydice et son sort. L'ombre s'installe en la silhouette d'une vision se noircissant. On ignore ce qui se cache dans l'obscurité. Elle est prise dans le tourbillon de l'incertitude. Rintra gronde et fait claquer ses flammes dans l'air alourdi. Affamée, des nuages d'ébène pèsent sur l'abîme. Alors qu'Argès, à la 9e heure, pointe ses glaives griffant l'air brûlant et le firmament étouffant. Abracadabra. Dans l'éclipse irréelle du crépuscule, à l'intérieur d'une minute dissimulée, se dessinait sur le ventre de ce gardien une entrée secrète. Son nombril éphémère, dans la nuit sans fond. Lorsque sa vue veut pénétrer trop loin dans les ténèbres, il advient qu'en imaginant elle s'égare. D'irrésistibles lueurs écarlates l'attirent, l'attisent, lui sourient et la tentent. En ces noirs échos d'un feu obscur, une bougie brûle, seule et glacée au fond du puits de l'Oradès. Les tombeaux s'esquissent sur les parois du Tartare se lamentant. Son corps, jamais assouvi, jette son encre dans le flot de sang qui la voit et la sent. En cette rivière tapissée de chair, elle se métamorphose en arborescence rugissante, puis déjoue les spectres lugubres dans ce torrent des larmes nourrissant le Styx. Et les tambours de Thanatos tonnent dans le giron des enfers. Ces battements qu'on ne redoute pas jusqu'à ce qu'on sache ce que sont des coups lourds qui s'abattent comme des haches sur le tronc de l'espoir, sur le refrain du destin. Mais la femme juste continue à marcher, coûte que coûte, pour atteindre cette lumière blanche, paradigme de l'infini, là-bas, derrière les falaises du vertige. Oh, ces femmes vivent en paix. De l'infernale urne, cette perle s'évade et s'accorde une ultime roulade, en délivrant sa ritournelle déguisée à cet océan d'oreilles aiguisées. L'eau claire préserve de la soif des insatiables nuits. Le vent n'éteint pas les flammes mais les nourrit. Jadis, dans le feu éloquent, j'ai vu ce désert de jour. La peur plantait là, avec son regard insidieux. L'instant d'éternité. Rien ne naît ni ne périt, mais des choses déjà existantes se combinent puis se séparent de nouveau. Perle explosant dans l'ombre muette d'hier, scintillant derrière son masque aquatique, bulles vives se multipliant en ce rai de lumière et pétillant au rythme du courant élastique. Beauté immaculée éclatant dans le moussant ruban, billes subtiles enrobées de cachemire si brûlant, de cette luminescence mammaire jaillit l'avenir d'opale,
né de la première écume échappée du Dédale. Dans l'écume du nouveau jour, Eosphoros s'émerveille de la renaissance d'Aphrodix échappée des enfers. La nouvelle Drifoud Lady flotte sur la lande frétillante, au-dessus des larmes joyeuses de Gaïa. Elle ramène Cerbère, le gardien des enfers, et le dompte. Aphrodix a compris comment changer les choses. Il faut faire entendre sa voix et son discours, distiller son essence à rebours, celle-là même qui enivre et convainc Cerbère. La bête s'incline devant la belle et lui avoue: tu es plus blanche que le lait des rats, plus douce que la poudre de safran, et plus fraîche que l'eau pure dont j'ai tant rêvé. Ton regard a plus d'éclat qu'un diamant et a fait baisser toutes mes armes. La belle se penche et lui souffle: observe ce qui est beau et tu deviendras beau à ton tour. L'amitié est le seul canon d'où jaillit l'amour, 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 l'amour. Elle chevauche les plateaux de sel en compagnie de son guide, l'intuition. L'intuition qui l'amènera sur les plages qu'il faut fouler. Accompagnée de ses deux meilleurs alliés, le salut et la confiance en soi. Son daimon lui rappelle: dis, écris, peins, sculpte, joue, danse, chante ce en quoi tu crois, ce pourquoi tu es faite. Garde la foi et n'abandonne jamais ton rêve. Jamais. Sous l'axe millénaire, Aphrodix goûte à ce fruit gorgé de lumière qui lui enseigne ceci: s'aimer soi-même, c'est aimer le monde. Inspiré par sa nouvelle muse, Orphée s'accorde avec Aphrodix pour qu'elle incarne la voix de l'harmonie. Elle s'élève et jamais ne s'abaissera. Aucun oiseau ne s'envole trop haut s'il vole de ses propres ailes. On ne naît pas femme, on le devient. Sa grâce réside dans son harmonie avec la nature souveraine. Une femme dont la beauté est sculptée par le temps en ces lieux qu'ils l'ont fait, souvent accueillants, parfois hostiles. En gagnant son indépendance, elle pourra savourer sa liberté, ce pouvoir de vivre l'existence qu'elle choisit. Car incarner son nom, c'est incarner sa vie. Tel est le message et le précepte de Mademoiselle Liberté. Regardez-la comme une femme qui est et restera libre pour que d'autres le soient et comprennent que c'est un combat permanent. À la liberté, sang de la démocratie. À l'égalité, ciment de la société. Et à la fraternité, cœur de ce monde. Ce monde est dans ma tête, mon corps est dans ce monde, il est en moi. Mademoiselle Liberté marche avec le vent, et le feu marche avec elle. C'est une femme qui est ce que demain doit être. Aguerrie et libre.